Jo, wéi all Joers si mer op der traditioneller Éimaischen hei zu Nouspelt. Lo ganz kuerz viru Mëtteg begréissen ech d'Leit alleguerten, déi eis nokucken an ech begréissen och alleguerten déi Leit, déi hei sinn. An ech géif elo dann hei een vun den Haaptorganisateuren, den Här Raoul Schmit, dee Sekretär ass vun där Organisatioun, froen, wéi wéi bis elo, wéi wéi wäit dass e bis elo zefridden ass dermadden. Bon, ech menge mir sinn dëst Joer erëm ganz zefridden. Éischt emol ass d'Wieder zimlech um Rendez-vous, et reent net, et war e bësse sonneg schonn de Moien, et si vill Leit schonn hei an ech menge mir haten och zwee super Baler, souwuel e Samschdeg wéi och gëschter eng super Artia-Party. Dofir, mir kënnen net kloen, mir si ganz frou an och ganz zouversiichtlech, dass dat gutt esou weiderleeft. Mee dëst Joer hat mer nach eppes anesches, d'Kelte sinn och erëm do. Jo, bei de Georges Kayser Altertumsfuerscher sinn och d'Kelte erëm enker wéi an de leschte Jore schonn ëmmer um Rendez-vous, wat och da ganz flott ass a wat och e bësselchen an de Beräich vun der Eemaisse jo erapasst. Maja, dat war et hei vun Nouspelt. Mir soen iech alleguerte Merci an déi, déi nit dëst Joer nit konnten hei bei eis sinn. Et ass jo sécher nach eng nächst Editioun geplangt, oder wéi? Ganz sécher ass eng geplangt, an net iergend eng, mee et ass déi sechzegst d'nächst Joer. Ok, Dir hutt et héieren, Dir sidd alleguerte scho fir d'nächst Joer invitéiert op déi sechzegst Editioun hei zu Nouspelt op der Éimaisse. Villmools Merci. Gerne würde ich an dieser Stelle unseren Manfred Elsner, Bürgermeister der Gemeinde Howald begrüßen, aber leider kann der Manfred dieses Jahr nicht an unserer Ausstellung teilnehmen. Es ist bedauerlich, doch ist Manfred Elsner ein Gast der ersten Stunde und ein Garant und der Fels in der Brandung, wenn es galt, Probleme schnell und unbürokratisch zu lösen. Aber leider lässt seine aktuelle familiäre Situation ein Aufenthalt in Luxemburg dieses Jahr nicht zu. Ich wünsche ihm und seiner Frau Hannelore viel Courage und die nötige Energie, welche alle brauchen, um zusammen ihre aktuelle Lage zu überstehen. In der Tat gelingt es den Kulturverantwortlichen aus unseren drei Gemeinden immer wieder, die richtigen Leute zu bewegen und zu begeistern, um jedes Jahr eine ebenso großartige und wie verbindende Ausstellung zu planen und zu organisieren. Und so hat auch dieses Jahr diese Ausstellung wieder einen ganz familiären speziellen Charme, einen eher so urtypischen Hauch von Familiarität, den die Wiedersehensfreude bei eurem Eintreffen gestern Nachmittag hat es wieder an den Tag gebraucht. Über die Kunst hinweg zielt immer mehr der Mensch, denn auf diesem Wege lernt man sich kennen und schätzen. Erstmal vielen Dank für die Einladung. Ich glaube, ich spreche für alle, die auf deutscher Seite ohne Maut noch hierher kommen durften. Äh, da auch vielen Dank, ähm, was du jetzt gerade schon dargelegt hast. Ich denke, ich bin jetzt ähm, hart zur Kunst, aber ich glaube, hier gilt die Kunst ist Anlass und ist Brücke dazu, dass verschiedene Gruppen sich finden und auch dann Spaß haben. Und das meine ich jetzt nicht zum Klein zu reden, was Kunst anbelangt. Ich würde das Gleiche auch sagen, wenn es um Musik oder Sport geht. Denn letztendlich ist es der Anlass, zusammenzukommen an dem an der Stelle. Es ist ein gemeinsames Thema, was uns alle verbindet. Und ich denke, das ist genau das, was wir brauchen, nämlich solche Brücken in der Art und Weise, ob es jetzt Neustadt ist, ob es Meckenbeuren-Kehlen ist oder ob es Kehlen hier vor Ort ist. Wir brauchen Anlässe, um zusammenzukommen und aus dem raus entstehen Freundschaften. Ich bin jetzt fünf Jahre selber aktiv in in dem Job, in der Funktion und es wächst immer jedes Jahr mehr persönlich zusammen, wo einfach wieder neue Dinge entstehen. Jetzt, ich konnte es heute vorher schon mal melden, bei uns will jetzt ein Fanfarenzug hierher kommen. Es, es vergrößert sich immer mehr einfach die Menschen, die in Kontakt kommen wollen, in dem Fall jetzt gerade mit Kehlen Luxemburg. Und ich finde es einfach jedes Jahr wieder toll. Den herzlichen Dank an diejenigen, die das hier organisiert haben. Ich denke, jedes Jahr, immer jeder in seinen Rahmenbedingungen. Ich denke, wir sollten es genau so nutzen, wie es wir alle gerade machen, viele Menschen zusammenzubringen. Denjenigen hoffe ich, Spaß zu äh, organisieren, für diejenigen, die jetzt von außen kommen, es angucken, auch nochmal eine Möglichkeit bieten, einfach eine Impression zu kriegen, was passiert aber auch künstlerisch in den anderen Städten und Gemeinden vor Ort. Vielen, vielen Dank für die Einladung. Ich wünsche Ihnen jetzt erstmal noch ein paar hoffentlich demnächst schöne Tage und uns allen ein toller Tag heute, aber auch in den nächsten Tagen und wie gesagt auch 2016 und darüber hinaus der große Wunsch, dass wir hier weiterhin diese Brücke über die Hobbykünstlerausstellung weiterhin hinkriegen. Den 22 viel Erfolg, auch vielen Dank für die äh, Produktion und jetzt zur Schaustellung dessen. Mich freut es riesig. Ich bin gespannt nachher auf den ersten Durchlauf und nochmal den herzlichen Dank auch an die Kählener äh, Luxemburger hier vor Ort für die Einladung. Dankeschön. Wir kommen aus Sachsen. Wir haben einen sehr weiten Weg, aber wir kommen so gerne hierher, die ganzen Jahre schon. Und wir möchten uns ganz herzlich bedanken bei der Gemeinde und all bei denen, was der Guy vor uns aufgezählt hat. Äh, das ist uns ein Bedürfnis, ähm, Danke zu sagen, denn es ist immer wieder schön bei Ihnen. Ich möchte nämlich, und das ist mein Schönstes, äh, was ich so erleben kann bei der ganzen Sache, dass viele Bürger von uns äh, das kennenlernen, was wir, die wir immer hierher kommen, nun schon kennengelernt haben. Erst einmal ihre Gemeinde, ihr Luxemburg, ihre Gastfreundschaft und an dieser Stelle sei diesen Gastfamilien ganz, ganz herzlich gedankt. Vor allem möchte ich mich bei Ihnen allen bedanken, dass Sie gekommen sind, dass Sie Ihre Ausstellung hier, dass Sie Ihre Werke zur Verfügung gestellt, hat, gestellt haben, um äh, diesem, dieser Ausstellung den würdigen Rahmen zu geben. Des Weiteren möchte ich schließen mit den Worten: Ab jetzt ist die Ausstellung eröffnet und ich lade Sie ein zur Besichtigung und danach zu einem kleinen Umtrunk. Vielen Dank. 100 Joer, den 9 Juni 1815, goufe mir, wéi an der Schlussakte vum Wiener Kongress steet, ein autonomes Großherzogtum, awer an der Mëtt vum 19. Joerhonnert goufe mir en Nationalstaat. Deemools goufen Dichter an Denker sech bewosst, datt mir no der Onofhängegkeet vun 1839 een eegestännegt Land wieren. E puer hunn der du gewot, Gedichter a Lidder ze schreiwen. Den Appell un d'Matbierger ass weider gaangen an e puer Leit, mä net ganz vill, goufe sech bewosst, datt si Lëtzebuerger wieren. Leit wéi Rodange, Dicks, Lentz hunn hir Gefiller an Texter a Lidder agepaakt an d'Matbierger, déi op eemol gespuert hunn, datt do awer eppes méiglech wier an deem klenge Land hei, goufe sensibiliséiert. Wie gefillt huet wéi dës Dichter, war schonn um gudde Wee, sech mat deem Land hei ze identifizéieren. Texter a Lidder transportéieren eis Gefiller. Dat wosst kee besser wéi den Dicks, deem seng operettenähnlech Melodien mir elo an der Dixiana lauschteren. Op der Uergel dréckt een Tasten, op engem Blosinstrument dréckt ee Ventiller. Awer hei sinn d'Lëpsen an d'Zong mat am Spill. Si hëllefen den Toun produzéieren. Awer a béide Fäll gëtt de Kapp, eist Gehier, de Kommando. An esou entsteet eng Symbios zwëscht Kapp an Hand, zwëscht Ofliese vun Nouten an Ëmsetzen an den Toun. Paul Albrecht. Säit sengem Doud sinn elo scho 40 Joer vergaang, awer säi Meeschterwierk, de Marsch Grande-Duchesse Charlotte, ass nach ëmmer esou lieweg wéi 1945, wéi d'Groussherzogin Charlotte aus dem Exil erëm komm ass. Dir hutt et gelies, et gëtt iwwerall dervu geschwat, dat ginn elo erëm eng Kéier 70 Joer. An deemools gouf dëse Marsch no de battere Krichsjore mat enger besonnescher Begeeschterung gespillt. Bonjour alleguer. Haut ass et erëm esouwäit, den drëtte Péckvillercherslaf steet un. Niewent mir steet d'Presidentin vun der Sportskommissioun, d'Madame Natascha Koch. Wéi wäit sidd der mat der Organisatioun? Wéini geet elo den éischte Laf lass? Jo, gudde Moien als éischt mol. Et ass esou, mir hunn dëst Joer 3 Kannerleef. Den éischte Laf mat 650 Meter geet um 4 Auer un. Deen zweeten um véierel op 4 mat 1350 Meter an um hallwer 4 leeft déi grouss Course fir d'Kanner vun 1950 Meter. Voilà, an um 5 Auer natierlech de grousse Laf vun 11 Kilometer. Jo, am Verglach mat deene Leef, den éischten an zweete Péckvillercherslaf, wéi gesäit et aus dës Joer? Ass eng Steigerung virzegesinn? Hu sech méi Leit ugemellt oder stagnéiert et? Nee, also dat éischt Joer hate mer 300. 30 Inscriptiounen, lescht Joer am Ganze mat all de Kanner an de Leefer zesumme 451. A mer sinn elo de Moment scho bei 394, wou mer dozou musse soen, datt mer bal ronn 100 Kanner hunn dëst Joer, déi matlafen. Am Verglach zum leschte Joer sinn dat 60 Kanner méi. Dat war u sech och eist Zil, fir d'Schoul ze motivéieren, fir d'Kanner ze motivéieren, fir op dësem Laf kënne matzelafen.